Zaangfahnak ten ka thimmi kha rak kan kah piak to law sau nawn te sa ko kan ṭhut bu nan ṭhut bu te khan thangpi tuan rak rel piu ti kha ka van sawm hna. Joshua dal thumnak a dihlak si caang khannak kan caang hlei sarihnak tiang khi lungsau ten duhsah te kan rel lai hiu kha kan dihlak kan rel usih. Zingka tein Joshua cu a tho i Sittim in Israel mi vialte he an i thawh. Cun Jordan kha an phan i an tan hlanah khika an riak. Nithum hnuah riahhmun chungah cun bawi hna kha an i chawk i mi kha Bawipa nan Pathian biakamnak kuang kha Levi tlangbawi pawl nih an put kha nan hmuh tikah nan umnak cio khan nan i thawh lai i nan zulh lai. Zeitintiah hi leiah cu hlan cu nan kal bal lo caah nan kalnak ding lam cu aan hmuhsak hna a hau lai. Asinain nanmah le a karlak cu dong thong hnih tluk in aa hlat lai, nan naih lai lo, tiah nawl pek hna. Cun Joshua nih mi zapi hna cu Bawipa nih thaizing ah nan lakah khuaruahhar a tuah lai caah i thianh tuah u tiah a ti hna. Cun Joshua nih tlangbawi hna cu biakamnak kuang kha i lak u law mi zapi hmaiah lan tuah u tiah a ti hna. Cun biakamnak kuang cu an i lak i mi zapi hmaiah cun an kal. Cun Bawipa nih Joshua cu a chawnh i, Na hi na hin nangmah cu Israel mi vialte mithmuh ah hlorh hram kan thawk lai. Zeicahtiah annih nih Moses sinah ka rak um bang khan nangmah sinah ka um ve lai ti kha an hngalh nakhnga. Cun biakamnak kuang a putu tlangbawi hna cu Jordan tikam nan phak tikah Jordan tiva chungah cun nan dir peng lai tiin nawl pek hna lai tiah a ti. Cun Joshua nih Israel mi hna cu hika hin ra u law Bawipa nan Pathian kha thei tuah u tiah a ti hna. Cun Joshua nih mah hi hin Pathian nung cu nan lakah a um i amah nih pel lo tein nan hmai in Kanaan mi hna le Hit mi hna le Hiv mi hna le Perez mi hna le Kingas mi hna he Amor mi hna le Jebus mi hna cu a dawi hna lai ti kha hngal ko u. Zohhmanh u, vawleicung dihlak Bawipa i biakamnak kuang nih nannih hmaiah Jordan tiva a tan lai. Cucaah Israel miphun hna chungin mi 12 phun khat chungin mi pakhat cio nan lak hna lai. Cun Bawipa vawleicung dihlak i Bawipa a simi a kuang putu tlangbawi hna keza nih Jordan ti a lamh tikah Jordan ti cu a cat lai. Cunglei in a rungmi ti cu bu khat ah an dir lai, tiah a ti. Cucaah mi hmai i biakamnak kuang a putu tlangbawi hna he Jordan tiva tan awk ah mi nih an thlam in an thawh tikah le kuang a putu hna nih Jordan tiva kha an phak i kuang a putu tlangbawi hna ke cu ti chungah an hei an hei tikah rawl ṭuan caan chung cun Jordan tiva hi a kuang a liam ko. Cunglei in a rungmi ti kha an dir i lamhlatpi ah Zarethan ram pawng i a ummi khua Adam ah cun a bu in an dir i Arabah rili cite rili lei in a vung luangmi cu an cat dih. Cun Jericho khua zawn cun mi nih cun an tan. Cun Israel mi vialte nih leiro cungin an tan lioah Jordan tiva chungah cun Bawipa biakamnak kuang a zawntu tlangbawi hna kha a phun ning piin Jordan tiva cu an tan dih hlan tiang leiro ah cun an dir. Bawipa minung kan dihlak ca Pathian nih thluachuahnak kan pek piak seh. America ram i cauk a ṭialmi vialte lakah a tam bik an zuarmi cu Purpose Driven Life timi Rick Warren nih ca ṭialmi a si. Rick Warren cu atu kan fale pawl hi Moses Mualcin te pawl siang vong kainak Southwestern Theological Seminary in doctor degree la ve si ko Fort Worth in. Atu hi Rick Warren cu Los Angeles pawng ah California The Saddle Church timi saddle timi cu rangcitnak khi te kan ti lai rangkeng hi kan i cit lai rangkeng kan chiahmi khi saddle cu si. Rang rang citnak Khrihfabu tiah a min kan sak ko The Saddle Church tiah Khrihfabu nganpi si. Minthang taktak si. Purpose Driven Life timi ca a ṭialmi hi vawleicung pumpi an zuar. Kanmah Mizoram in Lallian Mualcin nih Mizo holh in a leh ve. Lallian Mualcin hi vombuk mi si. Amah cu Laiholh a thiam ngai nain kan unu kan nupi kha thiam tuk lo. California cun um hna kaw a dum khar tung i Christmas ni zingka hrawng i U Lallian nih telephone U Lallian aw biakinn ah kal kan duh cang ti zong bia khi ngol lo. Mah kha mi hi cauk Purpose Driven Life timi cu a leh. Aizawl khuachung lawnglawng ah a uk a ding in an zul. Aizawl khuachung lawnglawng ah. Ramdang a ummi England ah khin London hrawng te hna khin Mizo cu um pah hna ko. A cu hrawng zong nih khan a caw um um lo. A cu tluk cun Mirang holh ṭha ṭhi a thiam lomi nih Lallian Mualcin a lehmi cu rel cawk lo man ve. Rick Warren nih a ṭialmi hi America lawnglawng ah hin a uk million tampi a man. Vawleicung ram kip ah si rih. Ma cu tluk i pastor minthang cu dakaw a fapa a thi ahcun a fapa kha amah le amah meithal rak kap ve cu. Pastor innchungkhar khar ah cu bantuk thil cu tlun cu. Thla hnih chung pulpit cungah ka dir kho ve lo ti. Thihnak lohnak timi hi cu tluk cun fak ko. Khrihfa sawsawh hmanh a si lo. Rick Warren pi si. Mu cu zong nih cun i innchungkhar khar i fak taktak i thihnak an von ton tikah thla hnih chung pulpit le ka ker tawng kho ve lo ee ti. Kan nih kan Khrihfabu zong nikum kha kanmah kan innpa sami ECBC Khrihfabu kha thihnak an ton ngai tikah Savan nih le Samah Hlei Sung kha ah cu rialmal cu nan mitthli a hul ni um lo bakin thihnak nih an den hna i te khan an sinah khan hnemhnak khi ka chim. Hi nikum kha Pathian nih kan Khrihfabu chungah chungtel chungah thihnak lohnak in a kan khamh. 2022 kan vong phak i atu hi a pe pe in Betty pa nih a kan kaltak i kan mitthli hul hlan ah naubawipa zong hi kaltak dawh kan si cang. Savan ni te Khrihfabu sin in hnemhnak ka chim ka timi kha atu kanmah tu hnemh a hau phun in kan vong um lei ve hoi. Zei si zongah thihnak timi hi a timing kanmah nih thim kho seh cu kan i thim cio len hnga ta. Asinain lunglawm tein kan cohlan awk a si ko ti ka ruahmi cu kan Bawipa Jesuh Khrih hnuzul minung 12 lakah Judah Iskariot le lamtu cu kan Bawipa Jesuh Khrih kha a tlau an tlau tak law law. A leirawitu kha va si. A tangmi pahlei khat chung khan Thomas kha hrem ainak fak tuk zumtu hna sin i a tlun tikah a zaam a zaam a zaam a zaam i India ram ah a thi tiah an ti. An hin ah India i kan u kan nau zumtu pawl nih an last name khi Thomas a tam taktak hna. Zei ruangah tiah cun lamkaltu chungah rak telmi Thomas kha India ram ah a thi India ram ah an vui ti si caah khan Thomas cu an upat taktak ve India ram chung i zumtu hna nih cun khakha thahnak in thahnawnnak in a thi lo tiah ruah si. A pahnihnak cu Johan si. Johan kha a tar tlung tein a nung. Asinain thah an rak timh ti si. Syria ram ah uhkang nganpi in chiti an linghmi cungah paih an rak timh an ti. A reu in reu an rak timh. An reu lio ah khan uhkang kha zeitin dek rak bung sual i chiti an linghmi vialte kha rak bung dih i mah khan thihnak a rak luat te an ti. Patmos tikulh tu ah khan thong kha an thlak i Rom siangpahrang thahnak in anih kha thi lo tiah zumh a si ve. A dang paohpaoh cu hngawng ciknak, meikhaknak a phunphun in a kon thi dih cu. Zultu hna lawng si lo. Hlanlio Khrihfa Stephen hoi hna kha thah hmasa bikmi dawk si cu zumtu lakah. Kan Bawipa Jesuh Khrih hi a u a nau taktak tete hna an luat hlei lo. Voikhat cu Paul kha ka paw fak ka ti. Thlacam. Damnak ca thlacam. Pathian nih a lehmi cu My grace is enough. Ka vel hi na caah za ko ee a leh. Ah, na zumhnak a ṭhawng. Na zumhnak nih an luatter cang a ti lo. Zumtu hna caah cun kan Pathian nih hin hi thil hi cohlan awkah a kan khaukhih ve mi si thihnak taksa pum thihnak timi hi kan thih hmasa lo cun khatlei duhdim ram timi vanram ah cun i ṭhial khawh si ve lo cu. Cucaah cun hi vawlei thihnak timi hi kan ton tikah kan cohlan ve hrimhrim hau. Zoh law Paul zong cu a hnu ah khan din thla cam i a pawfah cu a va thi lo. Rom Colosseum ah a hngawng an cik ko cu. Peter zong cu ṭhiamṭhiam Rom Colosseum pi ah thahnak tong ṭhiamṭhiam ko. Ma cu caah cun Stephen mino te mino te thi ko a za rih lo kan ti lai. Hihi cu nun caan tampi a ngei rih ding a si. A hmun tampi ah hman khonak, a lam tampi in rian hman khonak lamte a ca um ko tiah ti khawhmi si nain Stephen zong cu lungchehnak in nunnak lak ko. Asinain zumtu a sinak tu cu a ṭap lo. Van lei khi a zoh i van innka a ong i ka bawipa Pathian orhlei kam a ṭhut ka hmu tiah mer zimziam tein a ti. Hallelujah! Zumtu hna i an donghnak ni an tonmi hi kan ca tuanbia dawh taktak a si pinah anmah hrimhrim nih lunglawm tein an rak tan. A khakha Pathian program chungah khan lunglawm tein an nunnak a dongh tiangin nan sin zong ka sim tawn kha van zoh u law Rom Colosseum pi chung i tehte ah kha hi Peter kan thah cang lai rak zoh u tiah Rom siangpahrang nih Domitian siangpahrang si dawh a si. Nehru siangpahrang van changtu Domitian a si. Domitian siangpahrang kutin hi hi thi dawh a si. Mah ah khan minung rel cawk lo nih an zoh lio ah a donghnak biachimnak nawl an pek. Na duhmi chim tuah. Zeidah a chim lai tiah siangpahrang pa nih i a duhsak ngaimi a chim ṭung lomi cu siangpahrang pa nih theih a duhmi cu siangpahrang pa na mai ka hin ka khuk ka bil ko ka ngaithiam ko Jesuh cu ka hlawt cang Zeicahtiah cu Rom siangpahrang nih kanmah hi Pathian kan si ti rak ti cu. Keimah hi Pathian ka si, ka biau ti ka rak si cu. A luan ciami caan vialte Jesuh Khrih thawngṭha bia a chim zungzal tu pa kha a donghnak ah Domitian siangpahrang hmai khuk bil ding hrawng kha siangpahrang nih a duhmi si cu. Asinain Paul nih mah kha tuah naih sai lo. Biachimnak a pek i Rom siangpahrang nih a theih duhmi bia ka kha cong chim lo. Maw mi vialte hna ngai to u. Zungzal nunnak hmuh nan duh siah cun vailam tahnak a rak thlaimi Nazareth Jesuh kha zum u law hi vawlei cung nan nunnak a dih hnu zongah khin zungzal nunnak chungah duhdim ram ah Pathian mai kan an um lai ti tu kha chim ko ka. A cu te cu ka siaherh si siangpahrang pa. A cu te cu mipi sin ah von chim tak ka duh i a pahnihnak chim na sinah nawl ka hal kan duhmi cu ka bawipa cu a tung in vailamtahnak cungah an thlai i kei tu cu ka tlak lo ee cucaah cun hi te hi cu kan nawl ko ka bing tilit tun zoh tu hmuhmio tun piong pian tun ka thlai ko ti te kha kan nawl a ti rih thihnak a ton ning cang a va ce khan minung a si ve hi an thlai hnu ah an thlainak menmen cu thi lai lo cu zeitin an hoi tuah rih lai a kha vialte inn lai kha taksa nih cun har ti ko lai nan kan nih kan ruahchan mi cu hi vawlei cungah hin zungzal in kan nung lai i duh dim in khua kan sa lai sa bal lo rian kan tuan deuh deuh kan i za lo deuh deuh check tawngtawng nih kan treasurer nih check pahnih ka cungah ka tial piak tawn tampi sa ko nan a chuahnak kha tam ve ko a sau deuh deuh kan um ah phaisa hmannak kan theih deuh deuh a sau deuh kan um i a kawl kha tam deuh kan kawl kho ṭung lo a hmannak kan thiam deuh deuh kan za lo deuh deuh a sanan hihi vawlei nih a chuahpi ve mi a si Betty pa nih kan hnulei te ah kan kal ta. Atu nau bawipa a thaw a um ti lo khan sa ko. Kan mitthli a hul hlan ah mitthli dang nih tlak van nolh a kan tim i zei a si zongah kan tonmi paohpaoh hi zungzal in zungzal kan umpi hna lai tiah kan temi kan Pathian hmaika te ah kan ram te ah um ko caah amah sin tu ah hin an thlarau zong kan ap piak hna i kanmah kan nunnak lila he a biapi tein amah nih ni chim te lamhruai ko seh ti te kha ke hmai ṭi van chim ta ka duh thla kan cam ta lai. Pathian Bawipa misual kan si mipalh kan si sualnak lawng khat mi kan si ko lio ah kan ca na thlet mi na thisen sung cu voi khat ah zalakin kan ca na thlet mi a si. Kan nih vialte kan thiannak ding ca hin a za ko na min thang ṭhan um ko seh. A luan cia mi caan zongah kan sual i nihin zong kan sual i kanmah kan thiam ruangah hin zungzal nunnak khi co hnga ding si lo cu kan nih uah tuk hnga a chawnh zong chawnh ngam kan si hnga lo. Mi vialte lakah a uah bik kan si hnga, a ninghngal bik kan si hnga. Ninghngal ding kan ngei lo. Nangmah na vel le nangmah na dawtnak thawng lawng a si. Cucaah cun nangmah na mi hna caah na tuahmi thil lianngan kong i ruah kan i tim. Nangmah nih hi kan i ruahmi hi theih khawhnak, zumh khawhnak, pemh khawhnak kan pe sawh ko tin Jesuh Khrih min thla kan cam kan Pathian. Amen. Israel minung hna an tuanbia zoh ah hin hi catial a thiammi hrawng nih khin a taktak a si lomi hrawng khi rak ṭial hna sehlaw rel u silaw a lawhnak caan tampi um. Pathian an sin i aa phuan ning cang zoh ah hin a A zum lomi hna ca hoi na cun ai sa kho lomi an ti hnga ke tampi um. Hluang rili hluang rili an von tan lio zo law a cu ka hrawng ah cun Egypt minung cu tampi khuan rak sa hluang timi cu reed papyrus khi hlan i bawm tete tahnak zong ah reed cu an hman hluang cu cun ca an rak ṭialnak zong ah papyrus caṭialnak i an ti zong ah cucu an rak hman papyrus i ca an catlap an sernak zong cu kan dihlak te kan va zoh i hi a thiam zong hlan lio an rak tuah ning thiam ngai ngai hna maka khan hluang rali tinak tivapi tidil nganpi tibual nganpi kan ti lai cu an rak tan lio ah hin a cu ka cu tuanbia aa cheu bal thli a hrang i aa cheu bal tiang kan thei lo zeire khua zongah Egypt tuanbia zongah Reed Sea hluang rili hika zawn hi khua macan ah aa cheu tawn tuanbia um lo an hin ni tiang Egypt tuanbia asinain Bawipa nih Egypt ram chungin luatnak ram lei ah Kanaan lei a biakam ram coter a timh hna tikah Bawipa nih a hruai hnanak hmun ah khan lungsi tein an kal ve tikah thli zong a hrang lo, ṭek zong a tla lo, zeizong si lo. An hnu lei in a dawitu hna cu Faro siangpahrang le ralkap rel cawk lo nih rangleng he nam he fei he an dawi hna. Asinain on time a ching mi in amah le a caan te Bawipa nih a cheu piak ko hna kha. A cheu piak hna i an kethei pakhat zong cin lo tein dakaw varal chuahpi hna cu. Purely God's miracles. Zakhat a zakhat Bawipa nih khuaruahhar thil a tuahmi kha si. Aho cung ah tuah? Vawleicung mi vialte nih Israel hna an Pathian cu zungzal a nungmi Pathian, zeizong vialte a ti khotu Pathian, zeizong vialte a sertu Pathian a si ti langhternak ca dakaw a har taktaknak hmun in lamhruai hna cu. Miriam, Aaron le Moses an farnu a tha nuam tuk tikah te hluang rali in hoi tan khawh le cangka zei tuah a pet a choi a lam Bawipa sinah Bawipa hmai ka Bawipa ka lawm e ti a lam Lam phu si cu a cang bal lomi thil cun mah kha Bawipa nih ka tuah sehla an thi dih ko lai cu dah minung million pakhat hrawng tinghra hrawngpi ngakchia he tar he an dihlak fonh ah cu tinghra hrawng hrawng si cu ma cu vialte nunnak luat timi cu thil hmete si lo zawtfah a zual ngai hrawng i kan vong dam hmanh dah kaw kan chungkhar pi kan lop ro ton cu atu cu an miphun pi kong la si cu an miphun pi kong a va kal hna i an ti hal colh zeicahtiah cun ramcar chung an lut cang Ramcar chung an luh ahcun Bawipa nih ti ka pek te ko lai hna khuaruahhar Pathian ka sinak in ti ka pek te ko lai hna ti kha kan Bawipa nih a ruah cia didel bak si. Ti um lonak hmun ah cun an ti hal cu an ti hal tikah Pathian sin an hal cu Bawipa sin an hal i ti a um lonak hmun zongah ti a chuah sak khotu Pathian kha an Pathian rak si tikah lung chungin ti minung million pakhat nih dinkhim dingin a chuak timi cu a tlawmte si lo. Minung million pakhat nih hman khawh ding ti cu ti hme te si lo. Atu Indianapolis ummi ka kawi Blessing pa khi America phanh ka American motor ka kha zo a chim mi hin tiang van van pa America i dasian hman mi hi Laitlang kan tiva vialte ti khi hmunkhat pia luan sak la America nih dasi kan hman mi vialte hmunkhat luan sak la American dasi tam deuh men lai ti. Zo lo minung million pakhat nih din awk tlak ki lungchung chuakmi kha Paiphe tia te hrawng i a chuakmi ti lak si lai lo cu. Kan Pathian cu cu Israel Pathian cu cu hallelujah. A um lonak hmun ah a um sak khotu cu Pathian si cu. Hi vawlei a ser hlan ah hin kung cia na zeihmanh hman lo cu. Um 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 a tin hai a um saktu Pathian dak si cu hallelujah. Khuaruahhar si khuaruahhar si. Ti Tibual hrawng te an hoi i pah zongah an zoh i din awk ṭha lo a rim. Khua ṭhal lio ah Kawl a tlawng bal min cu nan theih lai. Kawl a von naihnak i tiva te te cu khua ṭhal i an reu dih tikah tibung kor tete pawl nih hi pharabai nga rabai pawl tete lawnglawng umnak kha tua ba hlong kan ti maw kha hlong umnak kan din hnak a thut bak kan thu cu Hnahchawl vialte kha a thla thlan ti nih a cia i ti kha luang ti ṭung lo a thu bak kan ti hal ti suah zongah mah kha kha a kam ah khan thase kha hua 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 khor ma cu duhsah tein hi ti rak dilmi hrawng te kha hngah hau zeicah a luan lo nak hmun ah cun ti cu thu cu Sinai thatserawn hrawng i cu bantuk ti an hmuhmi cu din awk ṭha lo cu. Asinain makha chungah khan rungrul zong um lai cu torlak. Israel minung nih zeihmanh thei lo. Pathian nih khan kha makha tipi khan ding hlah u. Cu bantuk thinghawng kha paih hmasa u ti hna cu kha. Ti thawtternak lawng si lai lo cu rungrul thahnak lawng si lai cu. Kan Bawipa nih a zei paoh te ṭaun a lak lem ko hna. An, an rawlṭam minung million pakhat caah khika khin e khika khua khin e rawl va phir ta tu lo Sinai ne rawl a khuam lo cu mi umnak khua hmun le ram khi si lo cu a beng bang te khin oasis a um e cerhte khi a um e oasis cu Maw cu zong cu meng tampi hnu ah khin kala uk pawl caravan timi kala uk i sawleh sarawlnak tete tuahmi pawl nih an hngah. Oasis pakhat le oasis pakhat lak kha a meng a za thoi nan hlat. Cucaah cu kan ken kan kal hniahmah lai i meng zakhat a hlatnak ah kan va ding te lai ti awk khi. Oasis i a um a chuakmi an tomi cu tikhor te hrawng hi ti te hi hrai tete tuah ding hrawng lo si cu minung million pakhat nih zei ka ti hmanh in von ṭan si nan nih chung nih von than rih u law ti awk minung million pakhat nih cu zei ka ti hmanh si kho lo a si khawh lonak hmun ah Bawipa nih ṭavuan lak ko na hallelujah rawl a um lo i nichuah thlanglei thli Bawipa nih a von hran sak i nimte cu an riahnak kam ah khan a hon hlonh duahmah tawn hna ti hallelujah aho program dah si Sinai Thessalon i a ummi nimte ti lo cu thli a hran sak i Macu thli nih cun an riahnak kam kiang hrawngah ti awk ṭhalo in nimte kha Pathian nih thli cun hon choih tawn hna ti si cu. An hin ah Sinai nelrawn hrawng nitlak lei Egypt lei in Jordan a taw lei Israel taw lei tiang kan kal dih. Nimte pakhat zong kan hmu lo cu kha. Mana changreu pakhat zong kan hmu lo cu. A cu tluk kanmah caah cun Pathian nih thla ve ti lo cu. A minung hna nih Kanaan ram an panh lio ah kal u a ti hna kan nih cu Pathian nih kal u a kan ti lo cu. Bawipa nih chuak u a ti hna an chuak ve bantukin Bawipa bia kha Bawipa bia kha Israel mipi hna hi an nunnak ca rak za diam. Kan Pathian men thangṭha ko seh. Sui a si lo, ngun a si lo, Bawipa bia lawng te si. Ti lungpang chung i a chuah zongah Bawipa bia an chuah. Ti thu din awk ṭha i a chuak ṭhanmi zong Bawipa bia an si. Nimte le mana changreu kong zong Bawipa bia lawng te an si. Hluang rili an lonh cangka an dakaw mana changreu le nimte cu ṭau an lak hna i Jordan tiva kam tiang dakaw ṭau an lak hna cu kum 40 chung. America ah Thanksgiving ni pakhat i vui ar an em mi khi America ram chungah Thanksgiving ni pakhat i thakin em mi khi tan 40 si. Tan 40 cu Laitlang ka thlah ong la ton nam har tin hnga lo na hmun lam ha tin hnga lo na 40 million turkeys cu a tam taktak tuk a si cu. Ma cu nakin kum 40 chung Israel minung nih i an eimi nim te hi let tampi tam deuh lai. Hallelujah. A cu vialte cu a si kho hnga lomi tuan bia asinain a rak si cu. An nunnak le an hin ah Israel miphun an hmunhnak cu Bawipa nih ramcar chung zongah a rak nunh hna caan a si cu. Makha chung vialte kha Moses nih ṭawl lak hna. Nebo tlang ah a thi. Nebo tlang hiti van zoh cun Nebo tlang in hiti a vong chengnak ahcun Gilead timi hmun hrawng um. Cun oasis pakhat um mi Moses oasis oasis ti si. Macu kan vong zuan ahcun Jordan tiva si cu. Jordan tiva si Moses a thih hnu si tikah Joshua kut ah khan Bawipa nih Israel mipi hruainak kha ṭuanvo pek ve. Annih cu kha an va phanh caan celngel ahcun Golan haih hrawng, Lebanon tlang hrawng, Hermon tlang hrawng, ruahpi i zi ciammam ko ruah fa. Macuka hrawng ruah a surmi lu ti paoh cu Jordan tiva kon rong lu lem cu. Kha tikah khatlei a kor khat dih, khatlei a kor khat dih hrawng si tikah minung fa nih tan awk a ṭha ti lomi tilian bik an i pah ko. Minung mit in cun ah zei bang i tilio thiam zongah tilio timi zong hi tilianpi hi lung he thing he a fen lio mi te hna cu a minung nih i leuh zong i leuh rai khi si lo cu. Asinain Bawipa nih an ca program a ngei. Khuaruahhar Pathian a sinak langhter a duh caah Jordan tiva zong kha a rak lianhter si ko. Zingka te ah Bawipa sinin Joshua nih bia a theihmi cu kha i thaw Jordan tiva kam ah ṭum u. Jordan tiva kam ah cun riahbuk riahnak cu an vong khuat ṭhami ni thum cu ka cun um hna ti. Kha hnu ah khan kha Levi tlangbawi pawl nih biakam kuang kha zul hna sehlaw dong thong khat an kalpi hnu lawng ah mipi nih nan zulh hna lai, a naih tein va zul lai u ci ti hna. Zeicah? Jordan tiva a laifang i biakam kuangpi Pathian biapi an dirpi tikah Pathian ṭhawnnak in Jordan tiva hi tluk i khuaruahhar in an lianmi hi ka phih te lai ti Pathian program cu si cu. Bawipa chim ning in biakam kuang cu an van luhpi. Jordan tiva chung an ke an va thlak le cangka ti cu cat thluahmah ko. A laifang an van dirpi tikah cun Jordan tiva cu luang ti lo. Van pangpi bangin Jordan tivapi cu aa dil ti. Cu vialte cu zei nih dah a tuahmi si? Pathian bia lawng te si, Pathian bia lawng te. A bia lawng ten kha vialte ka tuah ko. Johan thawngṭha bia dal khatnak kha rel u. Bia cu ho si? Jesuh, Jesuh, Jesuh. In the beginning was the Word. The Word was with God. The Word was God. Through him all things were created. A hramthawk ah bia a um. Cu bia cu Pathian sinah a um. Cu bia cu Pathian a si. Amah in zeizong vialte ser an si. Bia, bia, bia. Khuaruahhar si ko. Bawipa bia nih Jordan tivapi cu ti awk ṭhalo pi a lianmi cu khatlei ah Zervo ko khuakam tiang khatlei ah nichuah lei ah cuti ṭhiamṭhiam. Asinain Bawipa caah cun a bia pakhat in Jordan tiva pi cu khampiak ko hna. Ho caah? A minung hna caah a si. A minung hna caah a si. A minung hna caah Bawipa nih hi khua a khanmi kha a za diam. Voi tampi cu Bawipa nih kan caah zeidah a khan ti kha kan zumhnak nih a phan tawn lo tikah phan lo le phan lo le phan lo ke phan lo kan phan. Kannih kan rian cu Bawipa chimmi bia kha zakhat zakhat ah yes Bawipa, yes Bawipa ti zungzal kha kan rian si. An ke hmat cin loin Jericho khua chung an lut Jericho khua pawng an va phan ko cu. Jericho hoi hna hi zeicahdah Jerusalem khi kitluk tlangpar ah khin an rak tlak hnga? Jericho tu hoi hna hi zeicahdah khuapi an rak hnuai hnga lo ti. A vawlei zong ṭha cu, a hmun zong ṭha cu, khatlei ah Judean wilderness khi tlang tete cu sanan zei thingkung hmanh um lo. Sinain Moses cu tlang a vong dihnak in rawn cu Jordan nelrawn pi cu cuka cun dako Jericho khua si cu an khua ṭha taktak hi an hin ahcun West Bank Palestine miphun nih i an pennak a si nain maka kha khi Mediterranean lei ah Gaza lei khin Palestine ram pakhat kan pakhat an pahnih cu ram khat cu an pek ko hna nain Israel nih a dan hna i maka kha West Bank ti cu si. West Bank i Zasa Arafat te pawl nih i Mahmud te pawl nih i zung an ṭhutnak cu cuka a vawlei a ṭhat ning khuaruah si cu. Bawipa ṭhawnnak lawng ten Kanaan ram an rak luhnak cu zumtu hna ca Bawipa nih a thimmi hna ca Bawipa nih a za ko, hihi cu nan ca a za ko ti a timi bia kha an nih an ca luatnak si ko. Jordan tiva kam ah kan dir. Jordan tiva kam ah ka dir lunglawmhnak in ka zoh. Jordan tiva tilet pi kha ka lunglawmhnak an zoh cu ca cun hipi hi Bawipa nih tuanvo kan lak piak te ko lai ti ruk si cu. Kan nih cun hi tiah kan mitthli le kan nap ai. Moses an rak mawhchiat bang khan Joshua khan mawhchiat Joshua hihi zeitindah si hnga? Israel mipi ngaingai nih Moses an mawhchiat tuk ning tluk in Joshua an mawhchiatnak kha Bible ca hin a rel awk a tlawm ngai te. Nan mitthlam van cuanter u law makha tluk i tilian pi hram ah zumtu nih an mitthlam an van dirsak i khuaruahhar in Kanaan ram chungah a luhter hna kha Bawipa nih kan ca a timhtuahmi program cu amah Bawipa lila nih a tlinter tawn ko tinak rak si cu. Kan dihlak te hi vawlei cungah hin zei le zei kan tong rih ko lai asinain a donghnak ah teitu sinak Bawipa nih a kan timhtuah piakmi nunnak taktak kan hi khen hnganak ding caah cun amah ṭheuṭheu kha i bochan ko u sih ti te kha ni na han thazaang pek kan duh hna. Nan dihlak te Bawipa nih thluachuah hna pe hna seh.